Omen, Valorant'ın gizemli ve karanlık ajanı olarak herkesin dikkatini çekiyor. Ama çoğu oyuncu, Omen'in ses efektlerinin ne kadar detaylı ve gerçekçi olduğunu bilmiyor. Omen'in adım sesleri, fısıltıları ve gölge yeteneği sırasında duyduğun o uğultular aslında gerçek dünyadan alınan seslerden oluşuyor. Stüdyo dışında, orman ve mağara gibi doğal ortamlarda kaydedilen rüzgar sesleri, yaprak hışırtıları ve uğultular, hızlandırılıp değiştirilerek Omen'in yeteneklerine hayat verildi. Bu sayede Omen sadece görsel olarak değil, işitsel olarak da oyuncuya korku ve gizem hissi veriyor. Yani Riot'un ses tasarımcıları, gerçek dünyadan aldığı detaylarla karakterin atmosferini zirveye taşıdı.